mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amaka hana punemjari ngasi so aikoina phulohora story ama mayam gidamakta ni haidana podunu laksari wari asili thokcharapa matamda soiki langkiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngapi aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasade bhapna mapung phana sagasatuna ijaba adugumlaba wari amakakni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasi wari asigi mamin maiba sana jawba nungthilgi matamni nungsa khara nemtharaklaba matamni keso mahaksu hingkhol sambal sing semjinduna leiri yumthangnaba sandrasu thaba ingkhang chathokibana mahaksu kaigumba amata sudi mahaki nupi thadoisu imungta thaba ingkhang tawduna lei keso na herai masa mathanta mahaki leiriba Shigi leiriba hingkhola se khara khajek henjenbadi yaina yanida asi hairaga mathanta murum solaga hingkhol sambal singadu semjeli masanupa Rahul supra prap tholakle Rahul na hairai baba kaino toidubo hai tumelayo moi gi jaka se khara henjilaga ikhoisu loba yaidana as baba khayang khanaraklabadi farok onthona tagani ko hai kesu tawba ngamloi nang tabak sakadoribra papa ya saifak chaluge tawba sathoro kharangan hanjilo asum tawdana masanupa Rahul sodu maksakre ngai haktang lairaba matungda memthoi su tholakle memthoina moi papa kaino dude tawbirido hai tumilai nangna kari khangdana aina toriba thabak ase aikhoi gi phanabani aikhoi gi lamjaga si chawthoknabani Sauthokpa haibrabu wathok amu sauthoraktana ko aidi tale haisini mawa mapuroibana thabak ama tawbada misang sangdaba nang sibu kari nupino as adugi wanate khana sainabado aidi yamna tali nangna khanau haiba nate kasu tawraisi asi hairaga keso sodumak mahaksu hingkol sambal singado adumak semjeli asomdana laisi mahaksu adumak lakpani College saluraba matungda laisi su lakpani laisi changlakpa ubaduda kesona sumna khalai sigi Chandragi masanupi amakaktang yaujabi laisi asi onthokna phajakreda masina ima oinaga pusilaklabadi yumthangnababudi yumthangnabani adubu sagai supundi salai supundi isanupada koyona insilaga masi amuktangdi lahonsira imau nupi oinaga pusilabadi Gyan sonthona takraba maram sonthona mokraba asi hairaga keso laisida dumak munna yengduna lei laisidi karigumba amata khangjaba nati college kumak padom hakso dumak changlai laisida ibema nambu college hala bro hoi panda sango isadi saksu yamna phajai do maram su yamna mokraba as kaidage no dai panda ipandon heta pungtha thaga pire asi hairaga laisisu nophe tawraga domak changki kesona wangang sangang na suonthona phajariba bebha suonthona phajariba masinaga aigi imung asida ima oinaga laklabadi ha nadi mamang thakki matamda aigi laikai asi masida sengba oidabanina ima oijarage dana hairubuda harau yarakanida aigi sanupa asi inaknakna masak matau phajabi Gyan su tabi chung phiran su jaba nupi ama leirisi masi seoina koige haidraga mahaksu kadai dagi no mafam marang khangdaba nupi khara lumlibani haidana koisa hite satli lakta lakisanu masigi wari singasi haudoklaga aisu isanu pada thujingi asi hairaga keso su masa mathanta wakhal nungai na thabakado makha tana do maksuri hingkol sambal singado phukhai muki chang henjindana Chandra hoi thangba sarugadomda suk yunglaga mahaksu lamasi khajin bahorakle tanja sida Chandra su thabak chaluraba matungda halakpani Chandrana aigi lam saruga sida hana makhuna suk yungliba mafam jaga sidagi chathoraklaga aigi mapa sida khara khajik henjeliba sina kaigi asi hairaga Chandra su akhalda kai gumba khara khalaga sanglai mana khek yoba matamda tada na tawbiri si karino ibunga Chandra nang halaklabra
ꯑꯧ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯨꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯁꯝꯕꯜ ꯌꯨꯡꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯝ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯝ ꯇꯥꯁꯦꯡꯕꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯇꯣ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯗꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯦ ꯋꯥꯡꯃ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯌꯨꯡꯂꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯆꯨꯛ ꯌꯨꯡꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯣꯡꯀꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯆꯨꯛ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯨꯛ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗ ꯌꯨꯡꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯇꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯇꯥꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯀꯦꯁꯣꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯪꯀꯥꯝ ꯇꯨꯀꯥꯝꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯁꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯔꯞ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯄꯠ ꯄꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯩꯒ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯨꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯨꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯨ ꯀꯣꯡꯀꯨꯠ ꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯐꯨꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯂꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯕꯗꯁꯨ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯗꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯁꯤꯕꯗꯁꯨ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯝꯅꯤ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯦꯁꯣꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯤ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯄ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯦꯁꯣꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯊꯤꯠꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯦꯁꯣꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯖꯒꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯖꯒꯥ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯖꯗꯦ
ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯦꯁꯣꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯦꯁꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯄꯨꯡꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯐꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯂꯛꯅꯕ ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯎꯗꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯂꯝꯒꯤ ꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯄꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯝꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯅꯤ, ꯃꯣꯏꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅꯤ ꯄꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯆꯍꯤ 4-5 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯥ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯁꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ, ꯅꯉꯛ ꯅꯔꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯛꯁꯤ, ꯀꯔꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯅ? ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯀꯦꯁꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯨ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯧ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯦꯁꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯆꯪꯂꯣ, ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯂꯝꯒꯤ ꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯁꯣꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ? ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯃꯤꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ, ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯗ
Maduna madu ojakre oza mafam jaga se aisu khajek khara henjelaga magi hingkhol sambalasi magi di masa ningol khaktani ai gidi pibasu pibaw khakta oibanina hayeng isa isu haiba masulai aduna lam jaga se aisu khara khajek henjin ge haidana toksiluri ma so angang masa ojarabasu tawriba thabak pumnamak singadu loina khangbanina ngarang ase khara sulauna khre angang masa ma naibu yamna laksana hek ngangkhibadu oza ai ahinga tumpham ga amata khangba ja nati aduna yaragadi oza na mahaki yumpham aduda kai kaino posyam jadu khara tawba yabra oza saina sum tajabada posyam jadu tawe haidana aisu khara dum tajai kesho nang na tawksi hariba thabaga si yabudi yai haibabu aduda mafam jaga si nang hek lalurabanina tawba si hek yaroidri oza na piyo haiba sempham adu kayano ai pijagi masi am tangai phadana tawda yadabani oza hoida paisabu pirabasu pibu pidrabasu tawdabadi madu yadribra tawthoaga loire karino nang na haiba thabakpu mamang thaki matamdagi hauna nangi napadu gaigasu yamna luna tinarakpani napadu yamna nungsibani adu boy khoigi irak asida kuina sangna matam pulu haibasu yakidre ishwar masu yamna phattaba haibaduni asi hairaga anido wari watai sikthana sanai lai thadok thajin taunaba makhoigi imung haibadi keshogi imung asina Sandragi imung da lai tingi maramda khara thadok thajin taunaba amaiba sana jawba amadi kesho wari sikthana sanari kesho na harai oza aigi sanupasi mahaki masanupi asi lohonba yaroidra kesho nangi na sanupasina mahaki masanupi do paame haibaro oza pamba pamdabadi ai adu mukti khangjadre adubu ainadi imau nupi oibasi aduki matik yamna pamure nupi masasi masak matawsu yamna sangkholi madugi su mathakta mahaki lairiba lanthom mayam singasi ai gi sanupada loina sinaba pami makhoi gi hingkhol sambalasi aduki matik yamna sawi nupi masasi nangi nasanupasina mahakna phangangi haitaragadi nasanupada hana ingit ama pihalu maduda yadragana posyang kapsinsi posyang kapadusu mahaki masada hakthengna kaigumba kharadi tawdaba yaroidri mahakna sakadaba potlam khara aikoina yamna pamba potlam ama pijadaba yaroidri oza adudi yamna lugadorida ngarang na handasu khanakhibada ngairi ngarang dasu khanakhibada ngaibanina adugumba saba thakpagi thabak tumadi oza madu kaya thoina thajagadaba mandi phare adudi hana makhoi yumpham asi kaigumba khara tawraga posyam hana thagisi madugi matungda tapna kaigumba khara tawraga aikhosu yabra yengsi phare ngasi gi oina dinangsu yoro ayeng kona tangna thabak singa si tapna dum tawsi oza ahambagi se dakhina se ozada yare kisho yare ayeng kona thangda thabak asi mai palaklaba matamda matik chana phajana tawro asum tawdana kesho su harau adamak satkre asumdana Sandra mahaksu thabak halakpani kesho do lambi da thengnai kesho hanna phawba yengba tawda masasi nang khangani haibagi matagumna mamit ase khana yenglami ngarang da khanakhiba ahalasi aina khara khajek khak mana tawriba thabak singado lale hairubagi damakta hanagi laikagi masasunati yumthangnabani haidana lairibanina tinadaba yadabagi tinaruba haibadu tarine tandi yamna tankadorida asi hairaga Sandra su masa mathanta murum solaga sanglai mayum yaure kesho su mayum da yaure Sandra su mayum da heksang ba matam maduda mahaki nupi thadoina ngasidi khara ngana halaina isa se khara nungaitaba sina mara moiraga isi halakpani kaiwana ngamdribano isa se khirum tawi yamna nungaiti phare dudi gyan tane mungda potha biruro
Hoi potharuragi asi hairaga sangkhri asumdana Kesho wakhal nungaina changlai mahaki nupida sak ising ado phajana matik chana thonglaga ikhoi sanaba gyan tana tawrasi ngasi ahingdagi hauraga sida panaba thabak sing mayam ama tawrakadori kari thabak no hairisi mem thoina yamna pakhatna hanglakpani Keshona ngarang khana khibado madugi mahai phangalage ha kari no hairisi nati moi pabung bung ngawrabro mi gilam jaga duda moi pabung na pamuraga nati phangdrakana karigi mi da posam tawgadoribano hai tumina layu nangna kari khange ha ngarang aingonda nganglakhiba mayam pumnamak singado ai ngarang ahing tumba yadana isasi wakhalna kaigumba ma itauk tawribani tasena hairabada Keshogi nupi memthoi mahaki nupaga mahakadi sungsan sanadri Keshodi aranba thabak tawbada yamna halengba leitana sumliba thabak aduda mahaksu lale haidana haiba ngamba mi aduga masamaksu laluraga mi aduda asumba saduna ngangba ngamba misak amani kaino hasi ate moi pabungdi ngarang tawkhiba pumnamak sing aduna hairuragadi moi pabungdi yamna lale aina lange lalu tu mana lan ba haibabu mathak thangba amada kari wafam ngangani kari wa sizinagani haiba khangba ngamdaba madi mafam jaga sida laitana ba kaikeno khara tawba taredana as tawbiru no kokhit mafam jaga se aikhoina hana leiramba mafam jaga do nati migi mafam jaga ni sidai khoina yumpham ama lauraga leire madumaktada migi lama sidai khoina kaikeno khara so muk tawgadoribro aidi amna hinade ko hayang kona thangda mi namuk lahen hala abadi hai khanba ngamlo nangna kari khangdana laigi tingi maramda thajadaba imung asina kai maramgi halakadoribano ayani si ai tawgi tasena hairabada memthoidi kaya hainadre asum tawdana ahingi matam yoksilakle asumdana maiba sana jawba mahaksu kai keno khara tawba horakle sana jawba sulai sontin son kai keno khara sonba horaga murum sonba horakle aduga mahaksu makhuta yanghang khara pairaga murum soli khubak aduda suru na hetli aduga mamit pangthorakpa matamda mamit adu ngangsangangi sana jawba mahaksu laigi thauram khara tawba horaklaba matam aduda kadomdagi no khangdi wasin muba misak ama mahaki mamangda tabli thorakle sana jawbana hai chalo awang pangna leiba sigi makharomda amuk khara kumtharaga lairiba Sandragi imung ado maduda ngasidagi hauna nakhoigi sintha pangthoknabo semba saba tawgadabani chalo nakhoigi angamba sakti puthoktuna mahapuki han khanganba tawruro chalo asi hairaga sana jawbana kaino khara thahankri timu laimu mayam singado asomdana ahing nungaina pothana ringai matamni Sandragi imung ado Sandrasu gro nakoktuna dumaktumli masa nupi laisi shodu mangai aduga mahaki nupi thadoi shodu mangai asumna lairingai matam maduda makhoigi thong ado kanagumba amana kokok haina thinba horakle asumna thinba matam maduda kanagumba amata sutaba kauba laiti mapal thong aduda Sandra haiduna kanagumba amana lakau kauba horakle Sandra mahaki masasi su mamit kabak pangba horakle yamna nungaina tumtharingai matam oibanina mahak su mamit asi pakna hekta paung haibadi yadi kanano ahingi matam asida ibu kaurakli ha mapala sida kana leijikaba asumna khanduna leijingai matam asida makhoigi Keshoga tainaba sambalado kanagumba miyoi amana phuktoktuna yungbagumna makhol khara su tarakle nupa mana yamna wan ukhul tawdana sambal singadu phuktoktana inaung yungbagumna makhol khara su tarakli makhol singadu tarakpa matam aduda Sandrana ahingi matam asida masigi Kesho haiba angauba ahlasina hingkol sambal asemuk yungiba sala ai boy petang yengusira yenglugi idanta khakta tholaga yenglugi asi hairaga khongpham asi makholga amata hek thoandana khongthang asi tharaga dum lai thonga do lona hangdoi aduga kana laigi haidana
torch kaptuna yengba matamda kanagumba amatasu leiramde. Sambal asidi kaigumba masi amata lengba tawda adumak leirami. Haugsing ngihaktangi mamangda sambal asi phoktoklaga yungbagumna makhol khara takhibadaine. Aduga karino amasu nupa amana susuk sig ukhul tawbagumna makhol khara su takhibani. Asi hairaga Chandra mahak masa mathanta wakhal khalli. Adum hek leiringai matam aduda makhoi gi sambal asi masa mathanta hekta prok launa thiekpa horakpani. Sambal asi su phere haiba horakli. Madu uba matam aduda Chandra mahak ki masa asi pangkida kirakli ngakpa su phawri. Mafam marang khangdana hekta phere hairakpaduda aduga asum nakal thangba saru keso hoigi nakal thangba saru adomda numidang wairam matamda makoina phoramba phanek ama loksilaudraba mali. Phanek asi memthoi gi phanek ni. Ikhang khangawdana polangkhok adudagi phanek ado pop launa tarakli. Laibak makhada takraba matungda mi amagi mitamgumna tapna phanek ado hokalakli. Mi amagi mami taraga prap hokalaklega Chandra gi manak tan hekta khangpai paisilai. Chandra suma sase khamprek khangduna imungda khangchen sili. Adubu phanek adudi mafam chadana makhoi gi sambal aduda duma kotkhrei. Chandrana kano torisidia kano torisibo asumna wakhalda khanduna leiringai matam aduda Chandra hoi gi thongal thangba sarugadom da mi amani murum solaga makhoi gi thongal asida sanglakpagumna makhol khara su tarakli. Chandra nakana no haidana mai kapaga yengi. Mai kaptuna yengba matam aduda makhoi gi sumangda mami kharadi dai. Tawbadabu misak sing adudi amata ubadi phangdi. Chandrana karino da mami di dai aduga mi masak sing asidi amata uba phangdi kamaina tawriba. Asumna Chandrana wakhal khali. Torch ado muk mutatli. Laiba miyoi sing adusu mami khaktamaktai masa singdi amata udi. Asumna Chandra gi mahaki masa singakpana pik thali ahingki matam aduda mi mari manga murum solaga makhoi gi sumang asida koilai leidana sanabagi makhol khara su tarakli. Ngasai makai kaigumba amata tawdaba saraga lairamba makhoi gi jingka mathak asisu mi mari manga gorong launa sienbagumna makhol khara su tarakli. Mathak thangbada kupliba jingka sisu kanagumba miyoi kharana nungjeng pairakpagumna nungjeng langbagum hektak jwa laina saitharakli. Aduna jwa saitharakpaduda Chandra mahaki masase karigumba kharadi tawre khangdana imungda prap sangsili. Mahaki nupisu tawriba saptra mayam singaduda mikap thorakli. Thadoina moi baba taraiba makhol ase karino. Ai khangdi asumna leiringai matam aduda masa nupi laisi yamna kana laurakli. Laisi gi maikai tamna prap sensili. Laisi ado angaubi amagi matawgumna masamana adu ita taraga phamung nakalda pulap tasinduna lairami. Mama mapa ani maksanglakuna kaidawrage haidun hangi. Maduda laisinu yamna kina. Ima tu sigi phamung nakalasida wangthra wangba musung uba ama lepaga leire. Ima tu asi hairaga khuthilai. Adubu laisina makut thiliba jaga adomda yengluba matamda kanagumba amatasu leiramde. Matawaduda mapa Chandrana ibema kadaino kanagumba amata leitisi. Baba tu sida engonda yengaga noksilai. Baba ai yamna kiri. Asi hairaga masanu pi laisi asi yamna kana kapawarakli. Mahaki nakong adudasu minil mayam amana lang khotana tawbagi khonjal asi aduki matik yamna kana tarakli. Mahaki masada sumaisa phawbagumna karigumba kharadi phawba horakli. Asumna leiringai matam aduda laisi mahaki masada ona thoina kaigumba kharadi maisa khara phawduna masase prok sakpagumna sanil khara phangba horakli. Laisi adum hek tawrakpa matam aduda mapa Chandra amadi mama thadoisu tawpham chafamga amata hek khangdri. Se nupi isa nupi se kaigumba ama itawk tawre ase nang phadi do amta khara thuna laurusu. Asi hairaga prap changki mahaki nupi thadoi. Phadi lauge haidana prap changba matam aduda kadom thangba sarukdagi pairak punungtum no khangdi. Makhoi gi saksangda khaliba jingka mathak aduda tup launa tarai.
Maduda sukimatik thadoi asi khamprek khangi. Thadoina sangge haidana hek tauba matam haibadi saksangdagi imungda sangge haidana tauba matam maduda kadom thangba sarukdagi no khangdi. Nungtum mayam aman hekta koipai pairaklaga makhoi jingka mathak asida prop laun hekta thomlakpani. Thadoina kaino toriba sibo nate karino sibo asi hairaga thadoi mahaki masada kaigumba kharadi phauраklami. Karang nahan khana khibaduda sigi thangnaribasina posemga tharaklabara aidi onthona singnakreda. Asi hairaga thadoi mahaki wakhalda jaja yamna khallaga mahak sumasanu pigi ka tamna lai. Ka tamna hek yoraklaba matam aduda thadoi gi masanu pi laisi aduki matik yamna lauraga saptra tauba horakli. Masanu pi sina saptra tauba horakpa matam aduda thangnaba yum asida laijiba Keshwana masa mathanta pu hada haraujai. Keshwana hairai khangbra aingonda horaklabadi nasanu pi da hana tainaba tabani. Ngasumda so amai ba sana jawbana nophe tawrai. Sana jawbana aigi paisa mayam ama phanggadori. Paisa mayam singa si phanglaba matungda isu khandak marak aisu kaigumba thabak kharadi tawge haidana wakhalda su khalakpado madu chapchan hek phanggadori. Fai sanhange lai phataba mayam singa si thajin dana Chandra hoigi imung asi kaigumba aki khangdi nanghallaga yumpha masida makoi su laiba ngamdanaba kaigumba kharadi tawragi. Asi hairaga asumdasu amai basana jawbana kaino khara tawrakpado asum henjilai. Asumna lairingai matam maduda angang mayam amana kappa laubagi khonjal asi lepa laitana damak taba horai. Kaigumba soidana di tawresia. Moi babung aidi sasi pangkida kirakle. Thangnariba sinaga posem jaduga tawraklabra sini. Lam kharagi damakta posem tawba haibado makhoina tawrakle. Sidi hayeng langchitlat kaigumba kharadi tana daba yaroitri. Isanu pisisu wakhalama isoi bagum mahaki masase pangkida kibagum tawraklibasi. Asi haina lairingai matam maduda thongal thangba sarugadomda laisi haidana nupa amagi khonjelda yamna kina nokna kauba horkli yamna kiba khonjel amada laisisu nupa aduna kaurakpa khonjela do taba matamda masase pangkida kire ai thanta lebasi amna ki imana khoi khara sangsilau haidana yamna kana haiba horkli. Thadoi di masanu pi laisigi mataoduda haipam tawphamga amata khangdrabani. Si bema kasu tawroisi ima hoi baba hoi leiri sidi. Ima ayamna kire. Ha isabu kasu tawroi se kasu tawroisi. Asi hairaga makhoisi amna wana ngairi nongan ba phau. Nongalaba matungda makhoisu ngarang tawkiba pumnamak singado loin hekta chap hekta lepki. Matau singaduda ngarang tawkiba saptra mayam singaduga hairagadi handa marak tawriba pumnamak singasi posem jaduna maram oiduna aikhoigi imung asi kaigumba amadi ithau tawrakpani. Asi hairaga Chandra makhoisu kaigumba kharadi khanarami. Nong hek ngalakpa matamda masanupi kasu amata tawdabagumna mahaki masasi adum laitana lairami. Ngarang nungdang thokiba thokdoksing ado amata su khangdri. Asumnang ni haktangi matungda makhoisu kaigumba kharadi tana si haidana tawdi tawrakpani adubu mapa Chandra su thabak sakadaba aduga mama thadoi su thabak yamba maramna lai getingi amagi khara tana si haidana khanaramba mayam singadusu kaigumba amata hek tawkidre. Asumdana ngarang aina amai basana jawbagi manakta salubado ngarang ahingdi sida hira khara su pala male. Migi ahal aingonda mahakna usit thawaidaba ka tawdana khangbra angang matik natana nawang labadi upaya amata lairoi. Asi hairaga masa mathanta unokta noksai. Mem thoina kaino ngaubu ngaurabro nati nasanu pasisu pakhang pharaklabani hanu thang asida dugumba thabak adu tawbada lemlibro. Hai
Nang kari khangi tumina layo. Masa nupa Rahul asisu prap tholakle. Baba na mafam marang khangdana nopiri dubu kari tawba yaurage. Ibunga wa khara haisila. Wa khara haigelaw sidalaw. Baba kari wano. Nangbu nupi ga khangna jabaga leibro. Ha nupi khangna sanabaga leibro. Lairagadi adum siang hayo laitraga sodum hayo kaisu kaiba leiti. Baba kaidagi nupi noda. Sibu mapa amana masada hangba yaba wahangnena hangi sibu. Hai nangna nupi laitragadi nupi su masaksu phajaba lamcha sajasu phaba saban murti su loina phajaba nupi ama lai isagi damakte ipana singgadoribani. Mapana adum hek hairakpa matam maduda mapa masani mak ngauba manakhre. Rahulna baba kanano hairisi aidi masapu mataubu phajarabadi yare lamcha sajasu adum chumba badum pami. Yengo sigi yumthang nariba Chandra nangi kakasi sigi masau nupi lai si aidi imong nupi oiba yamna pami. Adum hek hairakpa matamda mem thoina kari watani ge mina taraga angaubani haikiba dare nasa nupa se kari magun matik yaudana nangna namong nupi oiba pamli bano. Pharasu phatrasu migi masadudi college tamli nangi nasa nupa sidi nong phungan badagina numit taba phawada yuda dum ngauraga leire. Mana numit tarakanda yanjilakta banumi pulairi bro. Hai nangna kari khangdana tumina layu. Masanu para Rahul asyari ima na maro lama baba na maro lama yare ai nupi gi wakhal ga amate heksangdi sibu yumthang na ba sibu lauraga baba nang su pharak onthona takhre yare ai amata pamdi asi hairaga sauraga Rahul dumak sakre. Pharini nangna maram moidana nasanu pasi sauraga sakre. Irenjana phajana wa tanaba yaba wafam aduda nangna yare ko ai amata pamdi napa nasana tawriba thabak singado ai amata pamdi. Asumdana nungthilgi matam maduda keso mahak dumak chatli. Oza handakti moigi yumpham asi thadoknaba kaigumba kharadi ozana tawbiba yagadra. Tawbudi tawge adubu paisa kharadi pidaba yaroidre. Paisa khara piraklo. Asi hairaga sawa sapi khara puthokduna pire. Paisa du uba matamda sana jawba mathum marang haure. Sana jawbana sibu leirabadi kati asi maya phengna thauna phenglaga chaptuna loina hekta kakthalagi. Asi hairaga keso so harauduna dumak lakli. Numit taramdagi matam maduda keso sumayum da hangkraba matung sana jawba sulai sontin son khara tawraga kaigumba khara tawba horkli. Polang khokta phawriba phanek ado lausinabagi damakta laisi su tholakpani. Mahaki masasi ihai hairaga makok ngauba horkli. Phanek ado loksilaba matungda imungda sangge haidana tawrakpani. Madugi tanjaduda yena khagi maning thangba saruk adomda mahaki seli sariba pijol asika sap manaba mahaki maithong ka sap manaba nupi ama mongonda dumak munna yengtuna khana mahaki mamit aduda yengtuna lairami. Madu uruba matamda laisi mahaki masasi kibe mandana yamna kana lauraga dumak lekthakre. Mapa Sandra swalaktri mama thadoisu kai gumba khara makhol takhre khandana prap tholakpani. Masanu pido laimaida lin amana thek tana satpagi matau kumna thek tana satlami. Is kaino tawrisidi mapa swalaktri masanu pisna tawriba sidi karino. Asi hairaga thadoi prap changsili. Masanu pido paige haidan hek tawba matamda pairakanu haidana yamna kana laurakli. Numit taramdagi matam maduda kana aswamata leitaba masasi tawpham chafam samata khangdri. Thangnaba memthoya sisu haibadi kesogi nupi memthoya sisu kaugadabadu khanakhiba maramna kaubusu ikairi. Asum tawdana mahaki masanupi asina mahadana mathakta singkhalli mangolda. Tanjaduda Chandra sulakli. Chandrana hai kaino tawrido as khangdi nasanupi si leire ma thek padongna thekaga leirami. Ha se imungda khara thuna pusinje. Asi hairaga matai mana oni sanglaga pusili. Thong asi suma khoina hangjinba nati kanagumba amana sapu khanna gam launa ta thingjalli. Mata waduda
ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯏꯅꯦ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯆꯣꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟꯗ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯜꯂꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗ ꯌꯧꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯕꯠ ꯇꯨꯕꯠ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯌꯧꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯙꯨꯛ ꯊꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯙꯨꯛ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯏꯁ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯖꯥꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯕꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯏꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯛꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯒ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯥꯂꯦꯡꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯇꯨ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯨꯕ ꯆꯩꯔꯨꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ
nangonda thajaraklabasu nasanupisina mapangal khara sonkiba maramna nasanupisida sangsilakpani aigi shada siriba jantra sina kaigumba matasu sangba ngamdaba oirambasu ya ima maibi ado ima maibi na lahena semukta hanbiro aduga fattaba tawriba imung asidasu aingonda tawriba dasasi masiga chak manana mutang tawhanbiyu asi hairaga tamphana lai khuramba horaklei asuna lai khuramba horakpada laisigi masada tawramba pumnamaksing kaigumba mata hek tawkhidre aduga somdana lai yamna kana khuramliba sana jawba mahakna sanakiba lai mayam singado laklei lai mayam singdo laklaba matungda sana jawbagi manakta hek yawbada loin hekta mangki sana jawba masasi karigumba kharati tawri mi kharana mahakna sanariba lai asi ngaktholakle haibasi khanglei sana jawbana ya aina thakiba lai khudima khalaba phare asi hairaga muksu lai sontin son khara songe tawbada mahaki makoga si lai sontin son phakiba mayam singado ningsing lau haiba yakhidre loina kawri aduga mahaki makhwang asi su kanagumba amana utupna kalakpagumna phoklawn hekta kalai makhwang asi thekdoktuna khangi asumna leijingai matham maduda makhwang asi thudeklagi haibagi matagumna tungthangba saruktagi kanagumba amana hanjin utupna kanbagumna saina kholasi phawba horkle amaiba sana jawba lengba lakpa ngamdana dumak upthuna na tukhre ibungo amadi loikhre masamaksi sibamakti siroi hauka kangkhatuna sapadi ngamlaroi ima maibi lai sanaribado kanano yikaba sigine makha pangna salaga sana jawba haidana maiba ama laibani migi phatanaba tawba yamna haibani mahakna sinba ngaktani ima maibi thangnaba imung asidi tada ke so khakta tawbiyu ataidi kanagumba amata tawbirunu phare ai lahen singse loina halage ko asi hairaga lahen mathang halakpada kesogi su saruk thunglai keso so ngasai makai kari makhol takiba mayam singado mahak so damak phaklangdan lomdun tari bani asumna lairingai matam maduda mahaki tungthangba saruk asida kanagumba amana tap lawnga pairakle keso masase kai gumba mata haidi mahaki nupi oiraboi khaludana asumna kesona hai khwang asida pairakliba sinang mukaidawrage wa mata ngangde kesona kanano haidana tung leithoktuna hek yengluba matamda masanga samata khangdrabi nupi ama masamanai thadaituna mahaki mokhangda konduna leirami nupi asino nokhi tawrai keso masasi kamprek khangduna lawi adubu upay amata leiti mahaki masasi mathak thangna wangna paikhatlaba matungda mahaki tungda lepliba nupi aduna mathak aduda wangna paikhatuna pukhatkre mahakna yamna kana laukhibaduda mahaki nupi memthoi su prap sanglakpani mahaki nupa amadi sakhangdaba nupi ama mathak aduda paiduna laibado mahak su mayak sin uri memthoi su yamna kana lawi asum hek laukhiba matam aduda masakhangdaba nupi ado memthoi tamna munna yenglaklaba matung nupi adu su yamna kana lauraga maphamarang khangdana mangkhre asumna kesodo mathaktagi taraklaba matung laimaida masasi longkhrak longna taraga makhwangda yamna sapu kanna yaisingki madugi matungda keso gyan manglaga takhre gyan laknabane haidana mahaki nupi memthoi su prap sanglaktuna gyan tanaba honai adubu kesodi masasi gyan men tadana dumak laikre asumdana tamphana animak makhwang loina thudekli sibamakti amata siraroida se laitin changba ngamdana ba kai kaino khara tawram lagi asi hairaga ngakthok singdokna ba kai kaino khara tawram laba matungda amaibi tampha su makha ta na kai su thudokpa tawraroi haidana do maksakre masigi matungda laisi su gyan tamna tarakle asomdana maiba sana jawbosu mahaki imung manung singna pusilaba matungda makhwang ase lengba lakpa ngamkhidre aduga amaromdana keso su makhwang ase lengba lakpa ngamdana thabak mana mata suba ngamkhidre aduga kaisu lanjadraba chandrana mahaki imung ado kaisu thoidokpa mata tawdana hanagi matawgumna thabak suba no matawduna dumak hingki mi ki phatanaba tawruba amaiba sana jawba amadi keso mabani mapunsi chupa satpa khotpa ngamdana dumak laikre wariya se matanga sidalo sinjari wariya sinungai birabadi like amadi subscribe share to biramo haiduna jari
ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ